Kwakhu. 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 Hlopulelizwe FM. Lela namhlanje elo kuwe. Lela namhlanje elo kuwe. Chola inkulu. Chola inkulu wena. Chola inkulu. Kunjani nje? Zingalingani nentwana yomgubo onayo. Zingalingani. Zingalingani nentwana yomgubo onawo. Ukumfana Scoopy apha. Kumfana apha okhoyo kwezinto ze-social media unikhumbuze yena. Lanto iphethe briefcase lando Scoopy. Phethe briefcase lando. Kanti ibigalela ipetrol egarage. Kanti lokugama igalela ipetrol egarage kanti unkabi uchola inkundi. Kwalicala ugalela ipetrol egarage kanti unkabi uchola inkundi. Esithi bebuza abantu ba uzawuthini inkuni ngoba usegarage kanti unkabi uchola inkuni. Namhlanje iphethe briefcase lanto iligwetha ngoba ayizange yeke uchola inkuni. Mphulaphuli ungayeki athi abantu abathethayo xa uzingela sokuyishityiwa. Xa uzingela sokuyishityiwa ngoba ungahle ubambe inyamakazi ungabi nanto kudla kube kugama uyokufunitywa amandla etyunawo noba inyamakazi awunako imendu uyokuyileqa kodwa sokuyishityiwa. Xa uyozingela ulungiselela uba xa uThixo ekunika inyamakazi ibe yona ityiwa ikhona. Mphulaphuli lo gama usakhangela imisebenzi chola inkuni. Mphulaphuli akhonto lo mama unyanzeleke uba achaze imeko yomzi wakhe kwi-stranger. Yabona ingxaki xa ikuphethe ingxaki awukhethi uba uyithetha nabanina. Lo mama unyanzelekile uba athethe ingxaki yakhe enzima ezintloni ayichaze kumntu angamaziyo okokuba kanti kubani lo mntu ngoba injalo ingxaki xa ikuphethe mphulaphuli. Anyanzeleke uba achaze imeko yakhe. Uthi Scoopy asazi uba ebenziwe ntoni ukuze abe ngumhlolokazi kodwa unyanzelekile athi bona ngoku kule ndawo ndikuyo ndizokuchola inkuni kodwa akho nto kulandla. Ngoba xa ingxaki kuphethe mphulaphuli intloni zoba uyibalisela abanina ziyaphela zona. Uthi yabona ndihlala nonyanam kodwa ndilungele ukufa emva ndiyagqibelisa ngoku uchola inkuni sazokugqibela ezi emva koko sibheke emangcwabeni nonyanam. Kodwa ayayeka le mazi ukuchola inkuni. Ayayeka. Madam. Scoopy imkhumbuza uMaria xa epheke engcwabeni imkhumbuza uMaria exelelwe ebonile uba ilitye eli lona akanamandla kulisusa engcwabeni. Kodwa ayajika la mazi yacula ingoma isithi kubani ozamsusela ilitye emangcwabeni kodwa ayajika la mazi yabhekela ityeni ilazoba lilikhuni linjalo yathi ndichola inkuni uThixo uza kulisusa ngokwakhe.
ngoba uthi ukholeka xa izingqinela ngoba uThixo unguThixo onguThixo engekho Emvuselelo kulizwe FM sintando yakho. Emvuselelo kwilizwe FM sintando yakho sikwa 076913 4521 076913 4521 ngolo hlobo ke phulaphula sikuwe ke ngolo hlobo sikuwe ngolo hlobo 076913 452 ungayeki emphonini ithi ngoku bethi ipeki usenza umsebenzi ongeyonto kodwa engqondweni yakho uzilungiselele umsebenzi wokuphatha kwenye indawo ungayeki uthi Skhuphi emphonini ndizawenza umlilo umgubo uyawuza noThixo ecam kwendlela kodwa uthi indoda eyokucela ukutya erobotsini iyaliphatha icephe ilungiselela uba yakunika ukutya ingasokoli necephe mphulaphuli unantoni na wena ifikele ndoda uEliya ithi mfaneni kawenzele mna kuqala kawenzele mna kuqala mphulaphula unguThixo onenceba kakade kwabo baqhola inkuni unguThixo onenceba kakade inhliziyo etyumkileyo akayikuyidela kwabo abaqhola inkuni unguThixo onenceba kakade mphulaphuli sithe kuwe yeke lento yokuthi kunceda ntoni kuyanceda untoni ayingowakho ngokaThixo kuyanceda untoni yena ayingowakho ngokaThixo awulo mama ebeyakuthi kunceda ntoni uba ndiyofuna inkuni ndiyochola inkuni nceda ntoni ndingenanto uthi Skhuphi ungayeki ukuchola inkuni lo ba unomnqweno uba uThixo makaza kuphimo nangoku Skhuphi nangoku mfundini abanemoto baqala ngokuthi ndizofuna impepha zoqhuba kukho abathi kubo uzawuzenza ntoni ungenamoto uzawuqhuba imoto kabani uzawuzenza ntoni namhlanje Skhuphi baqhuba imoto zabo ngempepha zabo namhlanje baqhuba imoto zabo baziqhuba ngempepha zabo ngoba zange bayeke ukuchola inkuni